Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah masih berjumpa lagi di channel Aing Jaga dan Banyolan aja. Hari ini kita kedatangan tamu ya guys ya, bukannya kedatangan sih, saya yang bertamu. Kebetulan ini ada bapak ini, kita kenal-kenalan dulu nih. Bapaknya namanya siapa, Bapak? Mana Idik? Hah? Idik. Yang kencengan apa? Idik. Sidik. Ya. Sidik berarti orang yang dipercaya. Oh, nama kepanjangannya siapa? Dulunya mana? Nggak ada. Dalam rangka apa sih? Dalam rangka apa? Ini bulan puasa. Oh, dalam rangka bulan puasa. Oh, Iya. gitu. Terus? Bulan puasa itu main bulan. Iya, Bisa taweh di sini. Oh, jadi habis terawih main kemari. Iya. Dikasih apa sama Ustadz Mandina? Tahu. Wah, Hah? gila. Tadi perasaan makan lo, makan kue tadi gue lihat lo. Dikasih buka bersama sama ayam. Tuh. Sayurnya Jangan juga. bohong, kalau ke Ustadz Madinah itu insya Allah kalau kita datang ada aja yang kita minum, yang kita makan. Nah, Itu dikasih berkah. rokok. Doain Ustadz Madinah Amin. biar makin berkah. Biar bisa berbagi lagi ya sama Sidik ya. Nih Sidik ngomong-ngomong umur berapa Sidik? Kenalin cewek. Ah. Kawin. Tahu, mama tahu. Umur, Umur apa ya apa ya? usia. Dulu Dulu berapa dulu? 2000 Heeh. 2012. Dulu 2012 ya, terus 2012 kenapa? Itu sekolah inti. Sekolah berhenti. Emang apa tuh berhenti? Emang lu nya tukang bolos apa emang lu kagak ada biaya? Ada. Oh, nggak ada biaya, guys. Jadi dia berhenti sekolah, nggak ada biaya. Kalau ngomong boleh tahu, sekolahnya berhenti di kelas berapa? 4. Kelas 4. Tapi udah bisa baca tulis kan? Iya, namanya kelas 4 itu udah bisa baca dan tulis, ya kan? Udah ada modal dah buat nyari kerja. Ini kira-kira kesibukannya apa sekarang ini, Sidik? Mana di rumah doang. Di rumah doang. Tidur. Di rumah mulu. Tidur. Tidur. Waduh. Mentang-mentang bulan puasa, mas tidur mulu dia. Kerjaannya mah tidur mulu. Makan, bangun, tidur. Lah enak itu kalau begitu. Kalau gua mah kagak ada yang ngasih makan kalau gua tidur mulu. Nah, bagaimana nih kira-kira nih, ada nggak nih rencana mau menikah gitu kayak Ustadz Madinah, kayak saya, Engki Jagar? Ada nggak keinginan untuk menikah? Belum. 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 Ya kan tadi kan ditanya usianya berapa, jadi belum tahu sih Bang Engkinya. Kalau udah tahu ntar dikenalin. Dijodohin. Iya. Dipertemukan. Oh. Mau kan nikah, mau? Nikah enak, surga dunia. Bu, bukan Kira-kira kriteria yang seperti apa yang cewek idaman Sidik? Nah, itu cakep. Kriterianya seperti apa? Cewek itu di masih di kampung kandang. Kalau dia Macam. cewek itu masih di kampung kandang, masih sekolah. Masih sekolah? Iya. Masih sekolah, kita jangan dulu nikahnya antar. Namanya siapa namanya kalau boleh tahu nih pemirsa nih, biar pada tahu pemirsa. Tahu nah, belum namain. Ya, iya kali baru lahir belum dinamain. Lu belum kenalan kali lu sama dia lu. Kenalan kali lu sama dia lu. Kenalan kali lu sama dia lu. Kenal. Udah kenalan belum? Udah. Siapa namanya? Nah, bagaimana ntar kalau ijab kabul ntar saya terima, aduh saya lupa namanya siapa, nimpuan. Nah, bagaimana itu? Tapi Sidik demen sama dia. Dia aja Orang demen mana? nggak? Temen. Dia aja Orang demen mana? nggak? Kampung Andang. Kampung Andang. Susul naik motor, ayo, gas. Kita masih sekolah. Lah kan kalau malam kagak sekolah dia. Ada. Sekolah. Nggak boleh. Kan tidur. Oh, malam tidur. Ada. Nggak boleh. Oh, kagak boleh. Lu ke sono jalan kaki ya. Kadang-kadang lu ampe apa namanya, rawa gatel lu. Iya. Jauh dia mainnya. Rogatel ada, di pasar ada, di mana-mana lo ada. Yang Miguel ada ya, Pahulang ya. Ini sih ngomong-ngomong Ngomong, wah. Anak keberapa? Anaknya empat. Oh, anak keempat. Iya. Dari berapa bersaudara? Ada satu, empat, 40. 40. 40, geng. Jadi Sidik punya saudara 40. Iya, di kampung satu, di sini satu. Iya, Namanya baru siapa dua. aja? Namanya siapa? Mpok Sidik, kakak Sidik ada. Ada. Abangnya siapa? Siapa namanya? Ahmad. Hah? Ahmad. Ahmad. Ahmad, satu lagi. Lagi tahu ya, saudara sendiri aja dia kagak tahu gimana sama ceweknya. Nah, gimana sih, Dik? Itu kalau main ke Rawa Gatel ke tempat siapa? Temen. Oh, temen. Cewek. Agak temen doang main. Teman. Oh, Main temen pulang. main. Ini dia nih petualang. Ini di mana aja saya namanya dia ada. Namanya Sidik. Jadi Sidik ini orang yang luar biasa gitu, yang perlu perhatian banyak dari orang-orang seperti kita guys. Jadi kalau saya untuk mengambil konten ini tidak ada unsur untuk segala apa, enggak ya. Tujuan aku baik. Aku memang pengen tahu nama dia siapa, nama dia siapa. Oke, Abang Sidik, terima kasih banyak buat waktunya, podcastnya. Terima kasih. Saya selalu buat Abang Sidik ya. Ya, amin. Mudah-mudahan banyak orang baik yang Amin. mendekati Sidik ya. Amin. Oke, ayo dong kita main anu pantun di kulum-kulum. Nah, Rek. Turun. Di kunyah kunyah. Acara ini sudah dirangkum sampai renyah meledak Nama kepanjangannya tahu, dari tahu itu tempe kan gitu. Ini Sidik ngomong-ngomong nih main ke rumah Ustadz Madinah, lagi ada acara apa ini? Main dulu kan. Dalam rangka mau main apa ini, Sidik? Main apa? Main Main gundo. Minggu. Terima kasih telah menonton channel saya. Bantu like, comment, share, dan subscribe agar akun ini bisa berkembang.